こんにちは皆さん。私レチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。中国のチベット白書に CJ が反論しました。インド会員の財務評価委員会が CJ を訪問しました。ベンバーズリン出席大臣は COP26 に向けてチベットの環境に関する出版物を発表しました。チベット人は国連人権委員会に中国のチベット弾圧に対する説明を求めています。ダシピンゾ大王はベルリーナ米国臨時代理大使と会談しました。中国政権下のチベットの闘争を紹介しました。第48期国連人権委員会で国連加盟国が中国にチベットの人権を尊重するよう求めています。チベット事務所ロンドンは2021年労働党の年次会議に参加してきました。台湾はチベットにおける大虐待を紹介する展覧会を主催しました。中国の残虐行為に反発する各国からの反発にチベット人大王が参加しました。チベットナショナルスポーツ協会は第26回ギャユムシモ記念ゴールドカップを開催しています。9月30日木曜日、CJ は今年5月に発表された中国のチベット白書に対する反論を発表しました。ベンバツリン出席大臣は記者会見で中国によるチベットの不法占拠に抗議しました。また中国が主張するいわゆるチベットの平和的解放は中国共産党のイデオロギーを推進するために真実を覆い隠し、中国国民と国際社会の双方に誤った情報を与えるための偽造に過ぎないと述べました。What is more important is the way forward. So the way forward right now, as proposed by His Holiness, approved by the Tibetan general public, and adopted by the Tibetan Parliament in exile, still continues, which is to seek a meaningful, long-lasting, mutually beneficial, non-violent struggle, resolution of the Sino-Tibet conflict. And based on that policy, we will follow through with the set of principles that we have set as the 16th Cabinet. Therefore, it's imperative or important on the part of the Chinese government also, if they want to resolve the Tibetan issue, if they want to find a lasting solution to the Tibetan issue, then we should look forward rather than making claims and counterclaims and falsehoods, spreading falsehoods or disinformation around the world or to the Chinese people. CJ の回答書の主な提言としては、CJ のスポークスマンデンジン・ラクシ氏は、中道策構想がチベット問題の真の解決策であると述べました。In this response paper, we have deliberated some way forward so that the Chinese leaders think about what they should do in the future. Because tomorrow is the National Day of the Chinese Communist Party. The regime has started 72 years back, and is a good occasion for the Chinese leaders to anticipate and think about what is the real solution for this Sino-Tibetan conflict, and that we propose the middle way policy. 9月24日金曜日、インドの第17期下院の財務評価委員会の代表団は CJ を訪問し、CJ は文化的パフォーマンスで代表団をもてなしました。ベンバツリン出席大臣は CJ とチベット国民を代表してインド在留のチベット人難民のために絶大な支援を行っているインド政府とインドの国民へ感謝の意を表明しました。CJ は9月29日水曜日に記者会見を行い、チベットの環境への支援強化及び意識を高める取り組みとしてチベットの環境に対するチベット人の考え方と題した最新の出版物を発表しました。この本はチベットの環境問題を実例として政府や世界の指導者たちが政策を策定するために
この本はチベットの環境問題を実例として政府や世界の指導者たちが政策を策定するために潜在的に機能するだろうと主席大臣は述べ、さらにスコットランドで開催される COP26 国連気候変動枠組み条約の第26回締約国会議の参加者にとってもこの本は貢献するだろうとも述べました。これは2010年から2020年の過去10年間にわたって CJ の環境開発ですのチベット環境研究者が準備したレポート、論文、記事などをまとめたものです。このイベントの中、チベット政策機構はチベット2020年のレビューと題した年次報告書を発表し、2020年中チベットで起こった地球の問題や出来事を紹介しました。スイスとリーテンシュタイン在住のチベット人がチベット国内における数十年に及ぶ弾圧行為について中国に報告を求めるよう国連人権理事会に要請しました。9月25日土曜日第48回国連人権理事会定例会の開催に伴い、国連人権高等弁務官事務所から国連人権理事会事務所まで平和的にデモ行進を行いました。チベット人コミュニティの会場であるカルマチュキ氏はジャネーブ支局の国連チベット事務局担当カルティン・ツォモ氏とともに国連人権高等弁務官の代表と面会し、コミュニティからの嘆願書を提出しました。この嘆願書はチベットでの中国による動画制作の結果、チベットの子どもらを対象とした強制的な軍事訓練の実施、ザオン部やカルゼ地区などのチベット自治区におけるさらなる状況の悪化、そしてベンジェンラマ11世原dun主義ニマの強制叱責を含む宗教の自由への持続的な侵害に対しては深刻な懸念を表明するものです。在スイスリーテンシュタインのチベット人は9月25日土曜日、チベット語文化学校の第2回総会を催し、チベットの文化やアイデンティティを若い世代に伝えていくためのアクションプランを議論かつ検討しました。9月24日金曜日、ダライ・ラマ法王 EU 西ヨーロッパ代表部のダシビンゾ代表はニコラス・ベレリーナ氏と面会しました。米国臨時代理大使のニコラス氏はダライ・ラマ法王への世界的な尊敬の念について語り、チベット人への米国の支援はチベット人の中国となる価値観と原則に基づいていると述べました。チベット事務所ワシントン DC の中国交渉担当官のツルデン・キャツ氏が9月26日日曜日に開催したオンライン会議で、中国のいわゆるチベット解放の70年はただ偽りであると述べました。彼は数十年に及ぶ中国共産党の弾圧政策の下でチベット人の闘争や苦痛を紹介しました。ソビエト連邦の74年中国共産党の終焉もしくは継続と題された討論会には、米国などの国々で活躍している有名な中国の学者や活動家らが参加し、ソビエト連邦の政治的変容について語り、合わせて中国での政治的変容や中国共産党による東トルキスタンの破壊と大虐待、亡命ウイグル人の統一政府の樹立などについて彼らの見解を述べました。開催中の第48回国連人権委員会にて、デンマーク、ドイツ、オランダ、スイス、米国、そして EU の代表団は26カ小国の加盟国を代表してチベット、ウイグル自治区、香港の人権問題に懸念を表すとともに、中国に対しては彼らの人権を尊重するよう求めました。China's concerted efforts to dilute and dissolve all traces of Tibetan, Uyghur, and Mongolian culture are on full display. In the last 60 plus years, Tibetans' rights have been consistently violated by China. Tibetans live in a virtual police state. Studying in Tibetan language is heavily restricted.
Most recently, over 100 Tibetans from Zawinpur Township in Tibetan Kham Province were arrested under charge of keeping the photo of Nobel Peace Laureate, the 14th Dalai Lama. Therefore, we urge the Council to heed the call by over 50 UN experts to set up an independent mechanism to monitor, assess, and analyze human rights violations by China, and call upon China to stop persecution of Tibetans, Uyghurs, Mongolians, and Hong Kongers. ジャネーブのチベット事務局の国連要項者のカルデンソム氏は理事会の注意を喚起するよう人権状況に関する口頭で声明を発表し、南モンゴル人の文化の痕跡をすべて中国がチベット人、ウイグル人、南モンゴル人の文化の痕跡をすべて薄めて消滅させようとしていることに懸念を表しました。まだ彼女は50名以上の国連専門家が中国による人権侵害を監視、評価、解析する独立した機構の設立を呼びかけていることを受け、中国に対してはチベット人、ウイグル人、モンゴル人、そして香港の人々への迫害を停止するよう求めました。英国のチベット支援議員連盟のケリー・マカーシー氏とナベンド・ミシュラ氏の2人をはじめとする労働議員はチベットとチベット人への継続的な支援と連帯の意を示しました。チベット事務所ロンドンは9月25日から28日にかけての労働党年次会議2021に参加し、多くの出席者からチベットの気候や人権状況に大きな関心が寄せられました。チベット事務所がこの英国政党会議に参加する目的というのは、党首や党員、そして会議に参加しているさまざまな組織や個人に提言し、ネットワークを作る機会を得るためです。9月26日、日曜日、台湾を拠点とする Student for Free Tibet と人権ネットワークチベット台湾が台北市中心部にて中国共産党による十数年にわたるチベットの人権侵害かつ虐待を紹介する展覧会を催しました。展覧会では中国政府の抑圧的な政策下にあるチベットでのチベット人をスケッチで表現したチベット支援者のトン・チンジュン氏により、ダライラマを含むチベット人の指導者や人権活動家を描いた作品が展示されました。中国共産党の創設日の前日、チベット人、モンゴル人、中国人、台湾人、そして香港人がベルリンで一堂に会し、中国の抑圧的な政策を訴えました。9月30日木曜日、ドイツのヨーロッパの声と民主中国連盟が主催する Humanity at a Crossroad という国際会議が中国で開催され、CTA の中国語公式サイトの編集長であるジャミャン・セリン氏が事実上参加しました。ジャミャン・セリン氏はダライラマ法王とペンバツリン出席大臣の指導のもと、CTA が中国人との交流活動を継続して行うことを約束しました。この会議には中ドイツ台湾大使をはじめ、東トルキスタン、南モンゴル、香港、台湾の代表者が参加し、中国共産党による人権侵害、支配下にある少数民族の文化や言語の排除、環境破壊、そして人権活動家の弾圧などについて講演しました。チベットナショナルスポーツ協会は9月24日金曜日からデルドンチベット人協力区で第26期ギャリュムチェモ記念ゴールドカップを開催しています。この待望のサッカー大会は新型コロナウイルス感染症対策の厳密な規約に従って開催されています。This year we have 10 teams and all the teams have arrived safely and we are following the COVID protocol very strictly throughout the matches. There will be 27 matches and the live matches will be shown at Tibet TV. We hope to have a fair play and successful football tournament this year. Thank you. 2020年はインドで悪化したパンデミックのために開催できませんでしたが、今年はさまざまなチベット人協力区から
10チームが参加しています。この大きなスポーツイベントはダライ・ラマ法王の亡き母を偲んで1981年に初めて開催されました。チベットテレビの Facebook 公式ベースで生放送されているので、スポーツ愛好家の皆様はご覧できます。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。次回また会いましょう。良い週末をお過ごしください。